Chinghon, nangning oidet ri ko. Non malom ke ne nangphan nangchiker thek oidetlo. Athe ke ne heloving adim sai choklemon bom amat ne nangphan phone nangchingkidun anta apor nangchipidun thek oidetlo ko. Arnivang le nang nephan phone nang call pusitame ne nang receive un longledet titilo ko. Lasi nangning oidet ri ko. Ne sai klemon rong titi amatlo. Nang nephan nangmatha tahai mo ne. Non malom ke masa ota nephan nangchiker ke lapen ke nangchingtungte puji. Bonsitame nang nephan lapuson nangning nangmatha ri ko. Ne nangphan kaike tame nangchingtungpik an lapen ke nangchikerpik an. Bonta non ke aphrang ason an kachingki ining karong avedetlo ko. Nang pen ne kedo cheheloving amat aphrang phrang itum kachingki chengcheng ahut ke jupangthang jupangthang call line ke busy. Bonta non ke itum banghini kedo cheheloving ajok kachingki anta ining karong avepinlo ko. Lasi nephan nangdiya detnon ko, ne chokchedetlo. Ne chini nang nephan nangdiya vekji puke. Lasi I love you ko, ko Chinghon.